Evet, bu dördüncü düzenli deprem etkinliğinin kaydedilmesi. Dördüncü defa görmüş olduk. Bugün bunu yeni fark ettim. Yeni fark ettiğim için hemen çekiyorum. Bakın, depremlerin düzenine aynı çizgi üzerinde olan depremler, yine düzenli depremler, çizgi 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 çizgi, aynı çizgi üzerinde olan depremler. Burası İtalya, İtalya, İtalya. Evet, çizgiler devam ediyor. Birazdan onu size göstereceğim. Kaydımız biraz daha kaliteli artık. Samsung C5 ile yapıyoruz. Bakın, hep aynı çizgi üzerinde. Eğer ki bu deprem doğal bir deprem değilse, yapmaya çalışanlar bunun istediğine başardılar şu anda. Altılık bir deprem oluştu. Tabii bu korkutucu bir durum. Üçüncü düzenli depremin olacağı yerde büyük bir yıkım gerçekleşecek demektir. Ama neresi olacak bilemiyorum. Bu dördüncü düzenli deprem tespitimiz. Bu da düzenli deprem. Evet, şu anda tespit etmiş bulunuyorum. Saatimiz Ekim 2016, 27 Ekim saat 15:28 ve dördüncü düzenli deprem etkinliğini EMSC Map'ten canlı olarak kaydetmiş bulunuyorum. Evet. Birinci düzenli deprem tespitimiz Manisa Akhisar, sonra Denizli, sonra Zitsa ve sonrası İtalya'nın Norcia civarı olmuş oldu. Şimdi bunlar gerçekten böyle mi değil mi üzerinde göstereceğim. Evet, gerçekten böyle mi değil mi? Şimdi ekranım tam olarak almadığı için kayda hızlıca devam ediyoruz. Burası İtalya. Bakın, çizgileri tamamladım. Paralel çizgilerin üzerine denk geliyor depremler. Dolayısıyla böyle bir şey olmaması lazım. Daha düzensiz olması gerekir ama gayet düzenli, aynı çizgiler üzerine denk gelen depremler olduğunu gösteriyorum. Evet, şu ekranım tam almadığı için kısa bir bölümünü aldım. Şu üst kısım. Biraz daha çizgileri kısa tutmaya gayret gösterdim. Bu da onun altı olması gerek ya da üstü olacak. Evet, düzenli depremlerimiz şurada gerçekleşti. Bu düzenli depremler gerçekten benim dediğim gibi ise ve dışarıdan birileri tarafından oluşturulmuşsa amaçlarına ulaştılar. 6.1'lik depremi oluşturabildiler. Bu daha yükseğe olacak anlamına gelir. Eğer ki doğal bir deprem ise sorun yok demektir. Ama hiç de doğal bir deprem gibi durmuyor. Bu da tabii ki beni korkutuyor. Evet. Şimdi geri dönelim buraya. Bakalım. Anormal derecede düzenli. Yeni fark ettim. Keşke böyle olmasaydı. Evet. Şunlar. Çizgilerimle de bunu göstermiş oldum. Üçgen teoriyle bunları birleştireceğim. Fakat bu ekranıma sığmadığı için üçgen teoriyi burada kullanamıyorum. Evet, ne kadar belli, bak, çizgiler üzerinde olduğu belli. Ya gerçekten doğal olarak böyle bir şey oluşuyor. Altta olan olayları bilemiyoruz. Ya da farklı bir nedenden dolayı aynı paralel çizgiler üzerinde deneyler gerçekleşiyor. Ama her kim yapmışsa bunun amacına ulaştığı görülüyor. Çünkü deney, burada oluşan şey amacına ulaştığını gösteriyor, ne yapıldıysa. Eğer ki doğal olmuşsa zaten doğal gibi görünmüyor. Sebebi de şuradan anlaşılacaktır. Bakın, çizgiler, kırmızı olanlar deprem çizgileri, hepsi paralel çizgiler üzerine denk geliyor. Ve bu dördüncü anormal deprem etkinliğimiz.
Dördüncü. Böyle olmamasını diliyorduk ama olmuş durumda. Yorumlamasını yapamıyorum.